Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona, degimna na·simangni angna support ka·anichi anga 1K subscriber-ko man·aha, degimna da·o congratulation video-ko na·simangna on·chakatgen. Jemangan angna congratulation video-ko tariatachim, anga uamangko angni gisik ka·tongchi mitela aro bilongen uamangko angni channel-ona rimchaksoa. Hai jangchim video-ko joljol niangna. Ripengrang, na·simang sakantikon angni video-ona rimchaksoa. Anga BDM TV channel-ni nokgip ong·a. Angni bimingkon Brinson M Marak minga. Anga da·al Ada Te·rikring channel re·baaha. Maini gimin Ada Te·rikring channel re·baachim, anga na·simangna ia video kan·dike talatenga. Bilongen bina kusi ong·chakaha, bia 1K subscriber-rangko man·aha. Na·simangni dakchakanichi bia 1K subscriber-rangko man·aha mo. Bilongen bina kusi ong·chaka. Mikkangchiba bia Ada Te·rakko na·simang dakchakangkubo mo. Uni gimin Ada Te·rak, anga nang·na bilongen kusi ong·chaka. Nang·na anga gisik ka·tong gimikchi ia video-o congratulation-ko on·a, congratulation Ada Te·rak. Mikkangchiba na·a video-rangko tarie saksa sakgipinni uigijanirangko uiatangkuchina nang·o mol·moljole ia video kan·dike uiata. Sakantikon mitela, sakantinan. Bye bye. Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Mister Te·rak D Marakni YouTube channel-ona. Ia angni Te·rak D Marakni YouTube channel-ona re·baani miksonganide anga bina dingtangmancha namaskako on·na re·baa. Congratulations bro, anga mitela, kusi ong·a, nang·ni 1K ba 1000 subscriber-ko man·ani gimin. Degimna, je manderangan bini YouTube channel-ona re·ange nikujagenchim ong·ode, bini YouTube channel-ona re·ange nie bina dakchakaniko on·bachina sakantikon anga mol·molatenga. Angan W Marak channel-oni on·a ro·onga. Degimna mikkangchi nang·ni YouTube channel-ko chalaianio Nokgipa Isol nang· baksa ong·china. Anga nang·ni sika aro bi·a. Degimna mikkangchiba bro na·a namnamgipa video-rangko upload ka·na joton ka·angkubo. Ia nang·ni sika aro bi·a. Mitela sakantikon, bye bye. Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia Te·rak channel-ona, degimnade bia 1K subscriber-rangko da·alo man·aha. Congratulations, Te·rak nang·na, aroba mikkangchiba nang·na namgipa patianirangko ong·china aro Isol nang· baksa ong·china, mikkangchiba rake kam ka·angkuchina. 1K subscriber-ko man·anira ramram katta ong·ja mo, neng·sikmesa man·a. Sakantikon mitela, bye bye. Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia bro Te·rak D Marak YouTube channel-ona. Indakemingnade angan Fredis R Marak TV-ni on·a ro·onga. Indakemingnade angni ia bro Te·rak D Marak YouTube channel-ona re·baani miksonganide bini 1K ba 1000 subscriber-rangko man·anina bina kusi ong·bean baksa angni gisikni gita namaskaniko on·na gita re·baa. Congratulations, bro Te·rak D Marak. Indakemingnade jerangan ia bro Te·rak D Marakni YouTube channel-ko dakchakgijachim, na·simang re·angemingna dakchakatpachina ine anga angni ripengskarangko mol·molatenga. Indakemingnade bro Te·rak D Marak, na·a mikkangchiba na·a namnamgipa video-rangko tarie upload ka·angkubo. Mai dakode na·a bang·bea subscriber-rangko aro bang·bea views-rangko na·a man·angkugen. Indakemingnade nang·ni ia channel-ko chalaiani nang·na Nokgipa Isolni bang·bea patiani aro dakchakani ong·china. Angni sika aro bi·a. Changsatai bro Te·rak D Marak, congratulations, aro nisoenggipa sakantikoba mitela, sakantikon, bye bye. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia Ada Te·rak D Marakni channel-ona. Ada Te·rak D Marak, nang·ni channel 1K subscriber-ko na·a man·aha. Ia nang·ni chakchuke neng·sikime kam ka·anichi na·a 1K member-rangko na·a man·na gita amaha, unigimin nang·ko dingtangmancha mitela aro nang·na kusini kachaniba ong·a aro chinga sakantinaba kachani ong·a mo, maina na·a 1K member-rangko man·e na·a 1K subscribe-ko man·aha. Congratulations, Ada Te·rak D Marak. Mikkangchi nang·ni channel tangbangchina aro mikkangchi nang·ni channel-rang tang·dororanggipa channel-rang ong·china. Indake nisoenggipa sakantikoba mitela, angni channel-ni bimung Silname S Marak ong·a. Unigimin sakantiko mitela, bye bye. Hi, hello, sakantikon rimchaksoa, Te·rak Tanggo Marakni YouTube channel-ona. Angni bimungkon Tremendo Bosong ong·a. Ino da·alde dingtangmancha Te·rak Tanggo Marakni YouTube channel-ona re·baaha. Bini 1K subscribers-ko man·ahanina kusi ong·bee congratulation-ko on·atpaenga. Congratulations. Mikkangchi namnama video-rangko upload ka·angkubo aro nambate tariangna joton ka·angkubo. Mitela, bye bye. Te·rak congratulation ong·aha. Te·rak congratulation ong·jokbea. Bina ta bename manderangni dakchakanichi bia 1K dakbaha. Na·a mitela bikoba. Da·o biko binaba tariatenga da·o ia video conclusion.